Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel YouTube saya yang pastinya tentang pelajaran matematika. Di sini ada pelajaran matematika kelas 8, yaitu bab pertama tentang pola bilangan. Di sini di pola bilangan ada 4 subbab yang akan dibahas. Yang pertama yaitu pola barisan, konfigurasi objek, pola dan suku-suku barisan bilangan, barisan dan deret aritmatika, barisan dan deret geometri. Subbab pertama yaitu tentang pola konfigurasi objek. Di sini ada pengertian pola barisan bilangan dan barisan bilangan khusus dan polanya. Nomor 1. Pengertian pola barisan bilangan. Barisan bilangan dapat diartikan sebagai susunan bilangan yang memiliki keteraturan. Contoh, batang-batang korek api disusun seperti berikut. Banyak batang korek api yang dibutuhkan adalah 3, 5, 7, 9. Banyak batang korek api yang dibutuhkan untuk pola berikutnya dengan menambahkan 2 batang pada pola sebelumnya. 2. Barisan bilangan khusus dan polanya. A. Barisan bilangan asli. Barisan bilangan asli adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan seterusnya. Barisan asli dapat ditampilkan dengan gambar berikut. B. Barisan bilangan ganjil. Barisan bilangan ganjil adalah 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13. Barisan ini dapat ditampilkan dengan gambar berikut. C. Barisan bilangan genap. Barisan bilangan genap adalah 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 dan seterusnya. Barisan ini dapat ditampilkan dengan gambar berikut. Barisan bilangan segitiga. Barisan bilangan segitiga adalah 1, 3, 6, 10, 15 dan seterusnya. Barisan ini dapat ditampilkan dengan gambar berikut. E. Barisan bilangan persegi panjang. Salah satu barisan bilangan persegi panjang adalah 2, 6, 12, 20 dan seterusnya. Barisan ini dapat ditampilkan dengan gambar berikut. F. Barisan bilangan persegi. Barisan bilangan persegi adalah 1, 4, 9, 16, 25 dan seterusnya. Barisan bilangan persegi sering disebut barisan bilangan kuadrat. Barisan ini dapat ditampilkan dengan gambar berikut. G. Barisan bilangan pada segitiga Pascal. Beberapa sifat barisan bilangan pada segitiga Pascal sebagai berikut. 1. Pada setiap barisan diawali dan diakhiri dengan bilangan 1. 2. Setiap bilangan diperoleh dengan menjumlah 2 bilangan di atasnya, kecuali bilangan pada baris pertama dan kedua. 3. Bilangan-bilangan dalam satu diagonal membentuk suatu barisan. Misalkan diagonal pertama 1, 1, 1, 1, 1. Barisan bilangan konstan. Diagonal kedua 1, 2, 3, 4 atau barisan bilangan asli. Diagonal ketiga 1, 3, 6, 10 atau barisan bilangan segitiga. Contoh soal, perhatikan pola berikut ini. Berapa banyak persegi pada pola ke-7 dan ke-12? Jawabannya adalah banyaknya persegi pada pola ke-1 adalah 5. 5 sama dengan 5 ditambah 0 sama dengan 5 ditambah 3 kali 0. Pola kedua sama dengan 8 sama dengan 5 ditambah 3 sama dengan 5 ditambah 3 dikali 1. Pola ketiga adalah 11 sama dengan 5 ditambah 6 sama dengan 5 ditambah
3 kali 2. Dari pola di atas, maka didapat pola ke-7 sama dengan 5 ditambah 3 kali 6 sama dengan 23. Dan pola ke-12 sama dengan 5 ditambah 3 kali 11 sama dengan 38. Jadi banyaknya persegi pada pola ke-7 dan ke-12 adalah 23 dan 38. B. Pola dan suku-suku barisan bilangan. Pertama, pengertian barisan bilangan. Kedua, beberapa contoh aturan barisan bilangan. Ketiga, menemukan rumus suku ke N atau UN. 1. Pengertian barisan bilangan. Perhatikan pola bilangan-bilangan berikut. A. 1, 3, 5, 7. B. 2, 4, 6, 8, 10. C. 3, 6, 9, 12, 15. Jika kamu perhatikan, bilangan-bilangan pada A, B, dan C disusun dengan pola tertentu. Bilangan-bilangan tersebut disebut barisan bilangan. Adapun setiap bilangan dalam barisan bilangan disebut suku barisan. Suku ke N suatu barisan bilangan ditulis dengan UN. Pada barisan bilangan 1, 3, 5, 7 diperoleh suku ke-1 U1 sama dengan 1. Suku kedua U2 sama dengan 3. Suku ketiga U3 sama dengan 5. Suku keempat U4 sama dengan 7. Jadi barisan bilangan 1, 3, 5, 7 memiliki 4 suku. 2. Beberapa contoh aturan barisan bilangan. A. Barisan dengan aturan ditambah. 1. Barisan bertingkat 1. Perhatikan gambar di bawah. Barisan bilangan 1, 3, 5, 7 dan seterusnya merupakan barisan bertingkat 1. 2. Barisan bertingkat 2. Perhatikan gambar di bawah. Barisan bilangan 0, 1, 3, 6 dan seterusnya merupakan barisan bertingkat 2. 3. Barisan bertingkat 3. Perhatikan gambar di bawah. Barisan bilangan 0, 1, 3, 8, 18, 35 merupakan barisan bertingkat 3. B. Barisan dengan aturan dikali. Perhatikan gambar di bawah. C. Barisan dengan aturan dipangkatkan. Perhatikan gambar di bawah. D. Barisan Fibonacci 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 dan seterusnya. Aturannya mulai suku ketiga, setiap suku diperoleh dengan menjumlahkan 2 suku sebelumnya. 3. Menemukan rumus suku ke N atau UN. Prinsip dasar menentukan rumus suku ke N adalah mencari kaitan antara bilangan 1 dengan suku ke-1, bilangan 2 dengan suku ke-2, bilangan 3 dengan suku ke-3, dan seterusnya. Contoh, barisan bilangan 2, 4, 8, 16, dan seterusnya. U1 atau suku pertama adalah 2 atau 2 pangkat 1. U kedua atau suku kedua adalah 4 sama dengan dari 2 pangkat 2. U ketiga sama dengan 8 dari 2 pangkat 3. U keempat atau suku keempat adalah 16 dari 2 pangkat 4 dan seterusnya. Diperoleh rumus suku ke N adalah UN sama dengan U pangkat
pangkat N. C. Barisan dan deret aritmatika. 1. Barisan aritmatika. 2. Deret aritmatika. 1. Barisan aritmatika. A. Pengertian barisan aritmatika. Barisan aritmatika adalah barisan bilangan yang selisih antara dua suku barisan yang berurutan nilainya selalu tetap atau sama. B. Rumus-rumus pada barisan aritmatika. 1. Rumus suku ke N atau UN. UN sama dengan A ditambah N kurangi 1 dikali B. 2. Beda atau B. B sama dengan UN dikurangi UN kurangi 1. 3. Rumus suku tengah atau UT. UT sama dengan setengah dikali U1 ditambah UN. C. Jenis-jenis barisan aritmatika. 1. Barisan aritmatika naik. 2. Barisan aritmatika turun. 2. Deret aritmatika. Deret aritmatika adalah nilai yang diperoleh dari penjumlahan suku-suku barisan bilangan aritmatika. Jika U1, U2, U3 sampai UN kurangi 1 atau UN membentuk barisan aritmatika, bentuk penjumlahan U1 ditambah U2 ditambah U3 ditambah seterusnya UN dikurangi 1 tambah UN disebut deret aritmatika. Rumus penjumlahan N suku pertama deret aritmatika dapat dituliskan sebagai berikut. Sn sama dengan N dibagi 2 dikali A ditambah UN, atau Sn sama dengan N dibagi 2 dikali 2A ditambah N kurangi 1 dikali B, dengan Sn sama dengan jumlah N suku pertama. N sama dengan banyak suku. A sama dengan suku pertama. B sama dengan beda suku. UN sama dengan suku terakhir. Contoh soal. Setiap minggu Dina menyimpan uang di laci. Pada minggu pertama Dina menyimpan Rp500. Minggu kedua Rp700. Minggu ketiga Rp900. Minggu keempat Rp1.100. Begitu seterusnya setiap minggu bertambah Rp200. A. Tentukan besar uang yang disimpan Dina pada minggu ke-20. B. Tentukan jumlah uang yang disimpan Dina setelah 36 minggu. D. Barisan dan deret geometri. 1. Barisan geometri. 2. Deret geometri. 1. Barisan geometri. A. Pengertian barisan geometri. Barisan geometri adalah barisan bilangan yang perbandingan setiap dua suku barisan yang berurutan nilainya selalu tetap atau sama. B. Rumus-rumus pada barisan geometri. 1. Rumus suku ke N atau UN. UN sama dengan AR berpangkatkan N kurangi 1. 2. Rasio atau R. R sama dengan UN dibagi UN kurangi 1. 3. Rumus suku tengah atau UT. UT sama dengan akar dari U1 dikali UN. 2. Deret geometri. Deret geometri adalah penjumlahan dari suku-suku barisan geometri. Jika U1, U2, U3 dan seterusnya UN kurangi 1 UN membentuk barisan geometri, bentuk penjumlahan U1 tambah U2 tambah U3 dan seterusnya UN kurangi 1 sampai UN disebut deret geometri.
Rumus penjumlahan n suku pertama deret geometri dapat dituliskan sebagai berikut. A. Sn sama dengan A dikali 1 kurangi R pangkat n dibagi 1 kurangi R untuk R kurang dari 1. B. Sn sama dengan A kali R pangkat n kurangi 1 dibagi R kurangi 1 untuk R lebih besar dari 1, di mana Sn sama dengan jumlah n suku pertama, n sama dengan banyaknya suku, A sama dengan suku pertama, B sama dengan beda suku. Contoh soal 1. Tentukan suku ke-8 dari setiap barisan geometri berikut. A. 1, 3, 9, 27, dan seterusnya. B. 3, min 6, 12, min 24, dan seterusnya. 2. Berdasarkan pengamatan, diketahui bahwa setiap bakteri berkembang biak menjadi 2 kali lipat dalam waktu 2 menit. Semula ada 50 sel bakteri. Untuk pengamatan, A. Berapa banyak bakteri setelah 10 menit? B. Setelah berapa menit jumlah bakteri menjadi 25.600 sel?